Si, awe nos a selebrá Himno i Bandera, selebrashon a sigui. Dus e ora ei nos a pone li djaweps 19 di mart, nos a selebrá Himno i Bandera i e dia aki a wòrdu bon prepará, nos klientenan a deklamá poesia i nos a traha algun pasaboka tambe. E ambiente ta super, manera semper ora ku nos tin aktividat nos ta haña boluntario, trahadónan, klientenan i otro partnernan di afó tambe ku semper ta kla pa yuda. Dus esaki ta super great pa wak tambe. E fondonan aki ora ei ta bai bek den nos mesun aktividatnan soshal ku ta tuma lugar riba djaweps, ku nos por sigui hasi obra di man i diferente otro kosnan ku nos klientenan. Nos mi tin di bisa ku nos a kuminsá algun siman kaba ku nos klientenan mes a hasi obra di man i despues nos a pasa pa e parti di poesia kaminda nos tabata tin meneer Wicho ku a yuda e klientenan ku esaki. I asina einan por a presentá esakinan tambe awe mainta. Tur aña nos a selebrá tur fiesta ku tin durante aña. Pues himno di i bandera a kaba di pasa, enton ora kinan nos ta bai pa e Biernes Santo ku nos a selebrá e djaweps promé i despues nos sigui pa Dia di Rei.